Setelah memutuskan hengkang dari grup band Samson sejak 2012 lalu, Bambang Reguna Bukit atau Bams kini memang disibukkan dengan proyek solonya. Bahkan Bams juga sudah merilis beberapa single solonya seperti single berjudul Selalu Mencintaimu, Unlimited Love, serta single yang terbaru yaitu bertajuk Solo. Dengan single terbarunya tersebut, Bams memang mengaku dirinya lebih menikmati dan happy bisa terlibat di jalur musik yang dirasa tanpa batas itu. Kalau sekarang kenapa gue mau main musik lagi? Karena musiknya nggak ada intervensi dari label lagi gitu. Jadi kayak sekarang tuh intinya apa yang gue ramu di studio itu kebetulan ada satu label yang berbaik hati, ya udah lo mau bikin apa kita keluarin gitu. Bukan kayak lu mesti bikin lagu kayak gini, lu mesti ikutin kayak gini, mesti kayak gini, nggak boleh keluar dari jalur ini, udah nggak ada batasannya. Jadi musik yang bener-bener musik tanpa batas, bener-bener dengan dalam arti sebenarnya gitu. Jadi kayak ya lebih happy sih gue. Ku harap kau sadari. Semenjak masih tergabung dalam grup musik Samson, Bams mengaku dirinya merasa jenuh lantaran musik yang dibawanya tidak pernah mengalami perubahan. Untuk itu, genre musik terbarunya dalam solo karirnya ini kini bisa membuatnya lebih bersemangat untuk kembali berkarya di dunia musik tanah air. Kalau dulu jujur awalnya happy jelas, cuman kan namanya juga main musik, nah terus musik yang gak berubah-ubah jenuh gitu. Dan sekarang akhirnya bisa main musik yang bunglon sesuai dengan apa yang gue lagi suka gitu, jadi lebih fun gitu. Kalau sekarang jualannya kita kebanyakan dari digital ya, karena kebetulan musik yang gue mainin juga platformnya yang bisa menerima itu juga digital gitu. Karena kan sekarang segmentasi musik kan dengan adanya digital sama TV dengan ya supermarket dan restoran itu gitu kan, itu platformnya segmennya beda-beda ya. Jadi tergantung lo main musiknya kayak apa, lo mau jualan di mana gitu. Karena nggak melulu lo jualan kalau di apa di satu tempat gitu cocok buat aliran yang buat musik lo gitu. Ajariku cinta.